Cześć, tu Sławomir, a w dzisiejszym odcinku Śląskiej Karuzeli gościmy w Filharmonii Śląskiej. Cześć, tu Sławomir. Cześć, tu Kajra. Witamy Państwa serdecznie na Śląskiej Karuzeli. Słuchajcie, dzisiaj będzie wyjątkowy odcinek, wyjątkowy gość i przecudowne miejsce. Zaczynamy. A dzisiaj gości nas dyrektor Filharmonii Śląskiej, pan Adam Wesołowski. Witamy serdecznie. Dziękujemy bardzo. Ja pięknie Was witam w Filharmonii Śląskiej. Cudowne miejsce. Faktycznie jest cudownym, a tutaj przeszklenie jest niezwykłe. Tak, to jest tak zwana korona Filharmoników Śląskich. Faktycznie mamy panoramę. No dzisiaj może nie w pełni ją widzimy z uwagi na pogodę, ale faktycznie jesteśmy nad dachami Katowic. Za nami jest fajna kawiarenka, więc można tutaj przymiło spędzić czas nie tylko z muzyką. Ile lat w ogóle ma Filharmonia Śląska? Jako instytucja gramy 80 lat, natomiast jako budynek prawie 120 lat. Zanim Filharmonia Śląska powstała jako instytucja, tutaj już koncertował z jedynym recitalem na Śląsku Ignacy Jan Paderewski. Więc zanim powstała Filharmonia Śląska, już wspaniałe koncerty. No a do dziś, no oprócz budynku jako samego w sobie, jako mury, mamy kilka takich ciekawostek, jak na przykład najstarszy żyrandol, który właśnie ma ponad 100 lat. I nadal funkcjonuje na sali koncertowej. Mieliśmy okazję też jakby zobaczyć backstage i warunki dla artystów są naprawdę wspaniałe, bardzo ładne garderoby, wszystko bardzo nowoczesne. Tak, no a to akurat przebudowa, no my też jesteśmy w tej części nowej, która ma dosłownie 10 lat, więc poruszaliście się po tej części dobudowanej, bo wcześniej budynek miał 2 kondygregacje mniej. Teraz faktycznie komfort dla publiczności, dla muzyków znacznie lepszy, no ale to co zostało, czyli serce Filharmoników Śląskich, to sala koncertowa nadal z naturalną, piękną akustyką. A trudno jest zadbać o takie miejsce, żeby faktycznie spełniało swoją rolę? Zawsze jest tak, że jakość troszkę kosztuje, ale to nie jest tak, że to jest coś przesadnego. Jest to w jakiś sposób naturalne, że jak wchodzimy do jakiegoś salonu, tak sobie to wyobraźmy, no to nie chcemy mieć tam po prostu krzeseł z dyskontu, tylko chcemy mieć odpowiedniej jakości fotel. No ale to są inwestycje zawsze na lata, dziesiątki lat, albo nawet i dłużej. Jak długo się kompletuje taką obsadę, orkiestrę i cały sztab ludzi, żeby to wszystko zaczęło już dobrze działać? No to jest tak, że to my się nie projektujemy na konkretne wydarzenie, funkcjonujemy po prostu przez lata i ta wymiana artystów na scenie, ona jest systematyczna gdzieś tam każdego roku, bo ktoś idzie na emeryturę, ktoś w zamian za to przychodzi. Bądź ktoś wjeżdża po prostu też w świat, prawda? Każdy z tych muzyków jest też wybitną indywidualnością, bo tutaj proszę zobaczyć, że ścieżka tych muzyków jest bardzo wyjątkowa, bo 20 lat edukacji, przynajmniej 20 lat edukacji i podczas tych 20 lat oni wygrywali mnóstwo konkursów muzycznych, więc tam już jest ta pierwsza selekcja. Na Akademię Muzyczną zdać nie jest tak prosto. Skończyć Akademię Muzyczną to jest kolejna rzecz, gdzie po drodze inne konkursy, a żeby zdać do Filharmonii, to są kolejne konkursy. W związku z tym Czyli selekcja jest bardzo, bardzo duża, w związku z tym mamy tutaj najlepszych, no i ci najlepsi też pokazują się na całym świecie. Nasi muzycy grają nie tylko w Polsce, a również poza granicami kraju, więc i bywa coś takiego, że czasami przenoszą się w inną stronę świata. Ja słyszałem, jak pewien dyrygent taki znany mówił, że na przykład w jego orkiestrze nie brał muzyków, którzy za wolno chodzili po schodach. To jakaś indywidualna, że tak powiem, predyspozycja. U nas się liczy jakość muzyczna i oczywiście współdziałanie w grupie, tak? Bo to nie jest granie solistyczne, tylko granie w orkiestrze, gdzie indywidualne predyspozycje jak najbardziej tak, ale kooperacja z innym muzykiem jest chyba na równi ważna. A jak właśnie jest zarządzać taką wielką orkiestrą? Dlatego, że faktycznie to jest, może być i 100 i więcej osób i mniej, ale I każdy jest artystą, każdy ma jakby... indywidualnością bardzo dużą. I jak zrobić, żeby te wszystkie konflikty, które każdy ktoś jeśli przynosi swoje problemy z domu i żeby to się nie przekładało na przykład na efekt końcowy w graniu? Powiem tak, to chyba zawsze to jest kwestia jak gdyby charakteru osób zarządzających, tak? Każdy ma swój sposób na zarządzanie instytucją, oczywiście oprócz regulaminów. To jest w każdej instytucji, w każdej firmie w zasadzie, no to jest kwestia osobowości, jak się porozumiewamy między sobą. Raczej
ta instytucja jest otwarta nie tylko dla publiczności, ale również otwarta dla każdego muzyka. Szczęśliwie podczas moich 5 lat ponad nie mieliśmy żadnych konfliktów, także to nie jest ani żadne kadzenie, ale po prostu wydaje mi się ta relacja tworzona, wzajemne zaufanie, czyli czysto ludzkie kwestie chyba są dominujące nad regulaminami. Jak wybieracie repertuar? Każdy rok ma jakiś swój sens. W każdym roku chcemy coś ludziom dać więcej niż tylko jak gdyby muzykę, piękne koncerty, piękne emocje. Każdy sezon, u nas sezon jest od września do sierpnia, ma jakieś dodatkowe przesłanie. Często są to przesłania społeczne. Był na przykład ekosezon, tak, gdzie zajmowaliśmy się ekologią i ta ekologia została w tej filharmonii. Ale przyszły sezon będzie dla nas też bardzo wyjątkowy, bo on będzie miał swoje hasło Usłysz Śląsk. Hasło Usłysz jest z nami od 6 lat. Do tego Usłysz zawsze jest jakieś dodatkowe słowo. W przyszłym roku będzie to Śląsk, bo mamy swoje 80. urodziny. No i naszym obowiązkiem będzie grać śląskiego kompozytora w każdym koncercie. Mamy tutaj absolutnie coś cudownego. Wydaje mi się, że Śląsk, a jestem więcej niż wydaje mi się przekonany, i to muzykolodzy w pełni potwierdzą, że Śląsk wypuścił w historii najwięcej takich uznanych, godnych kompozytorów. Mamy się czym chwalić, więc chwalimy się tym. Oczywiście jest szereg nazwisk, które pewnie kojarzycie, jak Kilar, jak Górecki, chociażby nasz patron, ale my zaczynamy od baroku, czyli cofamy się 400 lat wcześniej i był na ziemi śląskiej Grzegorz Gerwazy-Gorczycki, jeden z najważniejszych kompozytorów polskich w baroku, który jest znany na świecie, a niekoniecznie wszystkim Ślązakom. W związku z tym Usłysz Śląsk powoduje to, że chcemy, żebyśmy poczuli, że to jest nasze, po prostu nasze śląskie. Co daje człowiekowi kontakt z muzyką klasyczną? Przede wszystkim, że idziemy w miejsce, w którym faktycznie nie patrzymy na żadne elektroniczne rzeczy, żeby liczyć czasu. Zatrzymujemy swój czas i idziemy tylko w emocje, bo tutaj każdy dźwięk jest grany na żywo, z bezpośrednią emocją. Widzimy tego muzyka obok siebie, jak on te emocje nam chce po prostu przekazać. To jest najprawdziwsza emocja i chyba ta najpiękniejsza. Jeszcze w dobie tej elektroniki, że po wiele rzeczy sięgamy po prostu przez monitor, to przyjście i bezpośrednio po prostu bycie z muzyką jest chyba tą największą wartością. A jeszcze z filharmonikami śląskimi, gdzie no nie tylko mówi się, ale że jest to jedna z najlepszych orkiestr nie tylko w Polsce, to tym bardziej warto. Ja miałam przyjemność chwilę być na próbie i naprawdę dzieje się jakaś magia i tym bardziej, że gdzie my na co dzień jesteśmy przyzwyczajeni właśnie do mikroportów, do mikrofonów i nagle po prostu staje się 1 do 1, nie z jednym, tylko z całą orkiestrą i z tymi instrumentami i właściwie z każdego miejsca sali słuchać wszystko idealnie, bez dodatkowego nagłośnienia. To jest taka przyjemność, No to się tak i widzimy odpoczywa. wielkie emocje nawet w ruchu ciała tych muzyków, prawda, że oni chcą dla tej publiczności to wszystko oddawać. No i co, po tym koncercie możemy dzielić się emocjami. Publiczność wymienia się wszelkimi informacjami, nie tylko na temat tego koncertu, ale po prostu na życie. To jest bardzo ważne w dzisiejszym świecie, gdzie faktycznie jeszcze po tym okresie pandemicznym, że troszkę byliśmy odcięci od emocji drugiego człowieka, tym bardziej właśnie filharmonia, czy jakieś inne miejsce, teatr, jest niezwykle potrzebne jako takie leczenie naszej wyobraźni, naszej duszy, naszych emocji, żeby po prostu mieć lepsze jutro. A moim zadaniem jest programowanie tak koncertów, żeby ludzie wyszli zawsze podbudowani. Bo muzyka, nieważne czy ona jest kontemplacyjna, czy radosna, jednak zawsze ma budować człowieka. Sztuka buduje człowieka, jego wartość, że on czuje się po prostu lepiej na tym świecie, że on czuje wartość tego świata, a nie, że on jest zapomniany. A proszę powiedzieć, bo czasami są takie opinie, że albo że muzyka klasyczna jest za trudna, że ludzie nie rozumieją. Jak można właśnie udowodnić, że nie, że jakby już dzisiejsze orkiestry jakby są tak otwarte i szukają takich brzmień, żeby były dla człowieka i zrozumiałe. Oczywiście, tak jak Pan mówi, żeby dotknęły czegoś, gdzie to z nami gdzieś zostanie, ale że tak naprawdę ta muzyka klasyczna jest absolutnie dla każdego.
Jest tak, ale faktycznie są koncerty, gdzie jeśli pójdziemy pierwszy raz, niekoniecznie wszystko jesteśmy w stanie jak gdyby zrozumieć, bo tak? bo są To już jest kwestia trudnia, danej oczywiście, instytucji, że jak się tak. komunikować. No tutaj szczęśliwie mamy w Filharmonii Śląskiej tak, że przed każdym koncertem mamy też wprowadzenie. Wprowadzenie to, co będzie grane, dlaczego, kontekst i tak dalej. Super. Więc to już jest pierwsza rzecz, która nas przybliża, prawda, do tej. Ja dodatkowo planuję koncerty w ten sposób, żeby jak gdyby mieć widza zarówno ten, który przyjdzie pierwszy raz, jak i ten, który oczekuje czegoś więcej od Filharmonii, takiego konesera. W związku z tym program zazwyczaj jest ułożony tak, żeby było dla poszukiwaczy i dla tych, którzy dopiero pierwszy raz zasiadają. On jest bardzo ładnie poukładany, żeby każdego w jakiś sposób te podniebienie artystyczne zaspokoić. To jest akurat mój cel. Zazwyczaj miesiąc wcześniej są już wykupione bilety, więc to też świadczy o tym, że nie boimy się tego. To jest miejsce przyjazne, tutaj wszyscy są dla siebie bardzo mili, życzliwi, uśmiechnięci, bo tu przychodzimy po sens życia, po prostu po emocje, które dają każdemu człowiekowi największy sens. A czy Zdarza się Wam grać dla dzieci? Właśnie miałem to samo pytanie w ogóle. Od razu miałem to pytanie. Słuchajcie, no Filharmonia Śląska każdego roku gra około 200 koncertów. Pięknie. Tak, ale to są koncerty symfoniczne, kameralne. Nie wliczam w to wszystkich edukacyjnych. Oczywiście jest część w tym koncertów edukacyjnych, symfonicznych, ale filharmonicy śląscy rocznie, i teraz to nie będzie przekłamanie, realizują ponad 1000 działań edukacyjnych. Czyli każdego dnia kilka spotkań z filharmonikami śląskimi gdzieś się odbywa. To niekoniecznie w naszej instytucji, po prostu wsiadamy w samochód i jeździmy po wszystkich, nawet najmniejszych miejscowościach, wsiach tego województwa. Super. I tam opowiadamy o muzyce, żeby w przyszłości może przyjechali też do Filharmonii albo w ogóle w jakieś inne miejsce, gdzie nie boimy się sztuki, bo sztuka po prostu nas buduje. A wydawnictwem dzisiejszego odcinka jest Teresa Werner, marzeniami do sukcesu. Cześć, tu Sławomir, a w dzisiejszym odcinku Śląskiej Karuzeli gościmy w Filharmonii Śląskiej. No i jest, potem będzie o wiele większa szansa, że jakieś dziecko zapała też. Tak, i może pójdzie do miłością. szkoły muzycznej, tak, Tak. to też jest naszą radością. Korzystajcie z tego, że w Polsce szkoły muzyczne są jeszcze w typowym systemie jakby edukacji w cudzysłowie za darmo. To praktycznie nie ma żaden kraj w Europie. Jesteśmy jednym z nielicznych, którzy mają takie wspaniałe dziedzictwo, że można pójść, zapisać się do szkoły muzycznej i mieć tą edukację za darmo. A ona jest bardzo wyjątkowa, bo oprócz ogólnokształcących przedmiotów, które się uczymy w każdej szkole, mamy jakby ten pakiet dodatkowy tych przedmiotów muzycznych związanych ze sztuką, czyli w cudzysłowie mamy od razu te zajęcia fakultatywne, gdzie większość rodziców, prawda, płaci za nie. A my mamy taki wspaniały system edukacji w muzyce, że warto z tego korzystać.
No zresztą tutaj Katowice słyną właśnie z edukacji muzycznej. No my też możemy się pochwalić tym, że nasi muzycy są absolwentami właśnie tej szkoły w Katowicach. Proszę nie zapomnieć, że Filharmonia Śląska jakby też bierze w tym procesie promowania naszych muzyków czynny udział. Proszę zobaczyć coś takiego, że pierwszy recital jednego z największych pianistów obecnie na świecie żyjących, Christian Zimmerman, Zabrzanin, tak? To pierwsze recitale dawał w Filharmonii Śląskiej. Pierwszy monograficzny koncert Henryka Mikołaja Góreckiego w Filharmonii Śląskiej. Wiele światowych premier Wojciecha Kilara w Filharmonii Śląskiej. Więc to też jest takie miejsce, że każdego roku tworzymy coś nowego i to jest miejsce, gdzie też twórcy, muzycy mają tworzyć nowe projekty, nowe wydarzenia, żeby ich promować w kierunku świata, tak? To nie tylko Filharmonia Śląska jest jako koncerty, tak? Żeby na co dzień publiczność mogła przychodzić, ale wspomniana edukacja, no i przede wszystkim też inspirowanie twórców, zarówno kompozytorów, jak i twórców, muzyków w nowe projekty, żeby wychodzili prosto w świat. A jest na przykład możliwość, że przyjdzie jakiś twórca i na przykład i powie: mam fajny program, wymyśliłem, chciałbym zrobić. Przychodzi do mnie na rozmowę, zazwyczaj po prostu przychodzi do dyrektora tu akurat w domie, no i rozmawiamy. Dla mnie ważna jest wartość jakby artystyczna projektu, więc dyskutujemy, czy jest warte, czy nie warte. A tak jak wspomniałem, drzwi otwarte do Filharmonii Śląskiej są zawsze. W związku z tym faktycznie my każdego roku dokonujemy kilkunastu premier. To pokazuje to, że przychodzą ci kompozytorzy. Nie ukrywam, że teraz mamy nadwyżkę, duży nadmiar, bo Filharmonia właśnie jest takim miejscem otwartym dla twórców, co niekoniecznie inne instytucje mają podobny pogląd. Dla mnie instytucja ma tworzyć kulturę, a nie tylko odtwarzać. I to jest właśnie ta myśl, prawda, że instytucja jest publiczna, więc ona ma pomagać społeczeństwu. Myślę, że ta instytucja ma wielkie szczęście, że trafiła na Pana właśnie. Myślę, że mamy nawzajem chyba to szczęście, bo atmosfera jest naprawdę wyjątkowa. Filharmonicy Śląscy są teraz na takiej fali zwyżkowej. Jeździmy na bardzo ważne festiwale, robimy światowe premiery, ale też robimy duże wydarzenia masowe, co jeszcze wcześniej tutaj w Filharmonii Śląskiej się nie działo. Bardzo często jesteśmy w katowickim Spodku, żeby zaprezentować inny repertuar niż tu w Świątyni Muzyki Klasycznej. A jakie jest właśnie takie podejście muzyka klasyczna, a każda inna? Tak. Myśmy to chyba dość umiejętnie rozdzielili, że faktycznie Filharmonia Śląska to jest świątynia muzyki klasycznej, i każdy, kto kupuje bilet, wie, że przyjdzie na koncert z muzyką klasyczną. Może też dlatego nie mamy właśnie problemu z widzem, że otrzymuje jakby różnego typu koncerty. A z wydarzeniami szeroko pojętymi, powiedzmy, takimi popkultury, tak? Chociaż nie chcę nikomu uważać, ale powiedzmy szeroko muzyki rozrywkowej, tak? Względem muzyki klasycznej. Bardzo często wychodzimy do katowickiego Spodka i tam stworzyliśmy nasz festiwal muzyki do gier komputerowych, gdzie jest właśnie orkiestra symfoniczna i chór symfoniczny, tak? Spotkamy się przynajmniej raz w roku na gali muzyki filmowej w katowickim Spodku, gdzie zawsze gości na tych koncertach po 6 000 ludzi, a oprócz tego inne jeszcze jakieś okazjonalne wydarzenia, które się realizują, czy na jakieś zamówienia, jak chociażby legendy rocka, tak? W związku z tym faktycznie kooperujemy z wieloma gatunkami muzycznymi, ale zazwyczaj odbywa się to gdzieś na zewnątrz. Tutaj traktujemy to trochę jako świątynię, może też z uwagi na akustykę, może na przestrzeń, która się dzieje, bo jest to sala na 500 osób. W związku z tym czasami muzyka, która wymaga nagłośnienia i tak dalej, to 500-osobowa sala nie jest do końca wystarczająca, prawda? Jak się w ogóle potem nagłaśnia taką wielką orkiestrę w innej przestrzeni niż właśnie w takiej klasycznej? Przede wszystkim z zaufanym reżyserem dźwięku, bo technologia to jest jedna sprawa, ale druga to jest obsługa tej technologii. W związku z tym mamy to szczęście, że mamy na podorędziu 2, 3 takich bardzo zaufanych. I faktycznie publiczność, która przychodziła na chociażby galę muzyki filmowej do katowickiego Spodka, bardzo często podkreślała, że jakość nagłośnienia, że to jest dużo lepsze niż co innego na rynku. To nas bardzo cieszy, bo w to inwestujemy. Właśnie w jakość, żeby ta muzyka, nieważne z jakiego gatunku, ale zawsze była godnie podana i z najlepszą jakością. Zarówno od strony wykonawczej, jak i też od tej strony technicznej, chociaż dla mnie reżyser dźwięku to tak samo po prostu artysta.
Oj, to Zgadzam prawda. Z tego miejsca pozdrawiamy serdecznie naszego inżyniera dźwięku. Gładki, kochamy Cię bardzo. Proszę Państwa, my pytań jeszcze mamy tyle, możemy mnożyć i mnożyć. Ja mam jeszcze jedno. Masz jeszcze jedno? Pewnie. To jeszcze jedno Panie zadaj. dyrektorze, jakie Pan ma marzenia związane właśnie z tym miejscem? Instytucja zawsze musi się rozwijać jakby krok po kroku i to nie jest tak, że nagle będzie jakiś wielki boom. Ja bardzo sobie życzę, żeby właśnie tutaj było jak najwięcej tych premier, żeby te kompozycje, które są tutaj po raz pierwszy na zamówienie Filharmoników Śląskich, one weszły w kanon repertuaru filharmonicznego, a może nie tylko filharmonicznego, tak? Więc żeby ta sztuka, która powstaje na Śląsku, była obecna nie tylko na Śląsku, ale i w całym świecie, bo takie wartości, jakie daje nam wspomniany Górecki, wspomniany Kilar, są wartościami, których nawet nie da się wycenić. To są osoby, ich dzieło jest rozpoznawane na całym świecie. Mamy być czym dumni, że jesteśmy z tego regionu, tak? Wielokrotnie jadąc w jakikolwiek inny kraj, jak powiemy, kto za nami stoi, jaka za nami stoi kultura, jakie nazwiska, które tworzą tą kulturę, jest to dla nas po prostu wielka wartość. Bez tego może bylibyśmy tacy troszkę nijacy. Więc to, co tutaj tworzymy, inspirujemy do tworzenia, żeby to miało jak największą wartość i było to rozpoznawalne na świecie. To jest chyba takie marzenie. Do tego z całego serca Panu i całej Filharmonii życzymy, ponieważ my mamy niedosyć, to myślę, że zostaniemy tu jeszcze troszeczkę, a z Państwem widzimy się za tydzień. Do zobaczenia.